Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҭыԥ змаз ахҭысқәа рзы рыбжьы ақәдыргоит ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ареспублика ақалақьтәи араионтәи еизарақәа рхаҭарнакцәа. Атәылаҿы иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа ахәшьара аҭо Аԥсны анацәа реидгыла акоординациатә хеилак амцахареи аруааи аветеранцәеи аполитикатә мчрақәа зегь рахь ааԥхьара ҟарҵоит аиҿцәажәарақәа ирылагарц. Ҳара еснагь иаҳгәалашәозароуп Аԥсны жәлар ирхыргаз агәаҟра ду, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымреи ахақәиҭреи шаҟаҩ рыԥсҭазаара ақәырҵаз. Аӡәгьы азин имаӡам ҳтәыла ахьыԥшымра ашәарҭа аҭаргылара. Аԥсны анацәа рхеидкыла еснагь адгылара ирҭоит закәанла иалху атәыла ахада ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Иахьа иара убас Аҟәа араион ахадара аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп октиабр 21 рзы апартиа Амцахара имҩаԥнагаз аизара ду ишаанарԥшыз иконструктивтәым оппозициа. Уаҟа иқәгылоз ауаа рцәажәара аполитикатә культура иақәшәомызт. Ишьаҭаркуа акритика ахаҭыԥан лассы-лассы амчрақәа рганахьала ауаҩы иаҳаҭыр лазырҟәуаз ажәақәа рхы иадырхәон. Аҟәа ақалақь ахадареи араионтә еизареи агәҭынчымра рызцәырнагоит иҵаҵӷәыдоу аҳәамҭақәа, адгыларагьы арҭоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥиго акурс. Гәылрыԥшь араионтә еизара излаԥхьаӡо ала, аоппозициа иқәнаргыло адҵа Аԥсны азакәан хада Аконституциа иаҿагылоит. Араионтә еизара алахәылацәа ареспублика ауааԥсыра зегь рахь ааԥхьара ҟарҵоит атәыла азакәанқәа ирықәныҟәаларц. Аԥсны иқәынхо ажәлар атәыла асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа рыӡбаразы ирҭахуп аҭышәынтәалара. Иахьа иҟоу апроблемақәа зегьы рыӡбара алыршахоит ажәлар зегьы анеидгыла ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿ. Гәылрыԥшьтәи араионтә еизара адепутатцәа дкылашьа амам ҳәа азырҳәеит аультимативтә ҟазшьа змоу Амцахара аизара ду арезолиуциа. Аԥсны иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа инамадан Галтәи араионтә еизара адгылара ширҭо рҳәеит закәанла иалху атәыла ахада. Иара убас иадгылоит Аԥсны Жәлар Реизара аӡбамҭа. Апартиа Амцахара зхадараҿы иҟоу аоппозициатә мчрақәа рахь ааԥхьара ҟаҳҵоит Аԥсны жәлар рмилаҭтә интересқәа напхгагас иҟаҵаны, аимак-аиҿакқәа зегьы еиҿцәажәарыла аҭыԥ иқәҵазарц, аҳәоит Гал араионтә еизара иҟанаҵо аҳәамҭаҿ. Гал араион актив иҟарҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп Аԥсны Ахада ԥхьатәареи сареи, иара убас атәыла апарламент аҿҳәара ааиаанӡа Аԥсны Ахада алхрақәа азгәаҭареи рзы аоппозициа иқәнаргыло адҵа ҳҳәынҭқарра ишәарҭоу аполитикатә ҭагылазаашьа аҿиарахьы иагоит ҳәа. Иахьа ҳҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара амҩа ианану, ажәа ахақәиҭра аӡәгьы ихы иаимырхәароуп аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа аруадаҩразы ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Актив алахәылацәа, иара убас апартиа Амцахара, егьырҭ аоппозициатә еиҿкаарақәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит русқәа зегьы рҿы напхгага хадас иҟарҵаларц аԥсуа милаҭтә интересқәеи аҳәынҭқарра ашәарҭадареи. Атәылаҿы ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа агәҭынчымра шрызцәырнаго азгәаҭоуп анаукақәа ракадемиа аҵарауаа Аԥсны ауааԥсыра рахь иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Иахьа зегь реиҳа ихадоу зҵаараны иқәгылоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит ҳҳәынҭқарра аиқәырхаразы ауаажәларра зегьы реидкылара. Аоппозициатә мчрақәа иқәдыргыло адҵа анагӡара ауаажәлар рҿы иқәгылоу апроблемақәа аӡбаӡом, аҭагылазаашьа еиҳагьы иаруадаҩуеит ҳәа азырыԥхьаӡоит аҵарауаа. Аԥсны анаукақәа ракадемиа аганқәа зегь рахь ажәалагала ҟанаҵоит аиҿцәажәарақәа ирылагарц. Аԥшьгаратә гәыԥ аҳәамҭа ҟанаҵеит «Адемократиатә Аԥсны» захьӡу аполитикатә партиа ҿыц шаԥҵахо. Аполитикатә партиа аԥҵаразы аизара ду мҩаԥгахоит Аҟәа ноиабр 20 рзы. Аҟәатәи амилициа ашкол аушьҭымҭацәа рҵара хдыркәшеит. Урҭ дрыдныҳәалеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Аҟәатәи амилициа ашкол аусура иалагеит 1998 шықәсазы. Аҵараиурҭа раԥхьатәи аушьҭымҭацәа алгеит 2000 шықәсазы. Уи аахыс хыԥхьаӡара рацәала аушьҭымҭацәа араҟа рҵара хдыркәшахьеит. Убас иахьагьы ари аҵараиурҭа аанрыжьит 27-к акурсантцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп ҭыԥҳакгьы. Аҵараиурҭа иалгеит азиндырҩцәеи азинхьчаратә усзуҩцәеи, урҭ ирыхҵоуп абжьаратәи иҷыдоу азанааҭ ҵара змоу азиндырҩцәа ҳәа ахьӡ. Аушьҭымҭацәа ачынқәа рыҭара иазкыз ауснагӡатә хацыркын аҳәынҭқарратә гимн арҳәареи абираҟ ашьҭыхреи рыла. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба дрыдныҳәало аушьҭымҭацәа ирзеиӷьеишьеит рзанааҭ аҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Ҽаанбзиала иахьа срыдныҳәалеит рҭаацәа, дара, иреиӷьасшьоит агәабзиара, азанааҭ илырхыз даара ибзиоуп, руаажәлар ирхылҵыз, ирылҵыз роуп абра ижәбоз иахьа аҷкәынцәа, арԥарцәа, ахьырԥарцәа ҳәа убас исҳәоит, рыжәлар рымаҵ аушьа иақәшәааит. Аҩаша инаркны егьи амчыбжь асааҭ 10 рзыҳәан иҳазнеиуеит. Нас ихааз араионқәа аусурахь идәықәҳҵоит. Аҵыхәтәаны аҭаацәеи аушьҭымҭацәеи иҭабуп ҳәа рарҳәеит рырҵаҩцәа. Ҳазегьы иманшәаланы иахьа ишыжәбаз еиԥш ҳалгеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳсасцәа рызегьы изырҳәаз еиԥш, аиҳабыра ахадара, ашкол ахадара, рааԥсара иҳаду, иҳадырҵаз, рааԥсара ҳаԥсахааит, иаҳмырԥхашьааит иахьахәҭоу, ишахәҭоу еиԥш. Асмаҭ Чакаиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәатәи аӡынразы Гагра араион фымцала аиқәыршәара акырӡа еиӷьхоит. Абри атәы иҳәеит ҳкорреспондент дзыҿцәажәаз Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Аслан Басариа. Уи иажәақәа рыла, ҳазну аамҭазы афымцеихшарҭа Гагра 1 аҟны ақәыргылара иаҿуп зымҽхара ду атрансформатор. Уи иалнаршоит араиони ақалақьи иааиԥмырҟьаӡакәа фымцала реиқәыршәара. Атрансформатор ақәыргыларазы аусурақәа хыркәшахоит 20 мш ирылагӡан. Апроблема дуқәа ҳаман афымцамч аганахьала, Гагратәи араион, Гагра ацентр. Нас атуристтә сезон аныҟаз, даара иуадаҩын аҭагылазаашьа. Уи зыхҟьаз, нас асовет мчра аныҟаз, абри амощность ҳәа зырҳәо, лшарақәак ыҟан, уажәы алшарақәа нас иаҳа иацлеит, амощность ацлеит, апотребление ҳәа зырҳәо уигьы ацлеит, убри азыҳәан апроблемақәа ҳарҭагылоуп. Убри иахҟьаны иҳаӡбеит Гагратәи аподстанциа ҳәа иҟоу, Гагра 1 ахьӡуп, убра атрансформатор ҳаԥсахырц. Атрансформаторқәа ҩба гылоуп уажәы уа, 10-10 мегаватт ус иашьҭоуп. Убри 10 ҳәа иҟоу акы ҳаԥсахуеит, 25 аҟынӡа инаҳгоит, нас, уи алшара, мощность. Уи абыржәы ақәыргылара ҳаҿуп, аӡынра анаауа, ҳауаажәлар апроблема рымаӡамкәа фымцамч роуа, убыс алшара ҳауп ҳәа ҳаԥхьаӡоуп. Иҵегь мыругақәак аароуп Урыстәылантәи, убри анҳаулак, аусурақәа ҳрылгоит 15 мш рыла. Ҭырқәтәылеи Аԥсни ргәы иҭоуп Ҟрымҟа аргыларатә материалқәа рышьҭра. Абри атәы ааизҳауеит Ҟрымтәи ареспублика аунитартә наплакы адиректор Валери Ладыка. Уи иажәақәа рыла, аргыларатә маҭәахәқәа рзы аиҿцәажәарақәа анапы рыҵаҩра азырхиара иаҿуп. Аԥснынтәи абӷанҷ, аԥслымӡ, ахаҳәсса Қрымҟа ргара алыршахоит мшынла. Ҟарачы-Черкесск Карапаго ақыҭаҿы иааиуа ашықәс сентиабр мзазы иаартхоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашколи ахәыҷбаҳчеи. Абри атәы иҳәеит Спутник Абхазиа интервиу азҭаз ари ақыҭа ахада Руслан Капсергенов. Ҳазну ашықәс апрель мзазы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Ҟарачы-Черкесск иҟаз араан ари ареспублика анапхгаҩы Рашид Темрезови иареи аҭааны ирбеит зыргылара иаҿу асоциалтә ҵакы змоу аобиектқәа. Ихыркәшоуп ашьапылампыл маҷ асра зымҩаԥысуаз ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Афиналтә хәмарраҿы еиԥылеит актәи абжьаратә школи 17-тәи абжьаратә школи ркомандақәа. 4:0 ҳәа ахәмарраҿы аиааира ргеит актәи абжьаратә школ акоманда. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит 17-тәи ашкол ахәыҷқәа. Ахԥатәи аҩбатәи ашкол. Аспартакиадаҿы аиааира згаз зегьы иранашьан аԥхьахәқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Ҳара актәи абжьаратә школ Баграт Уасил-иԥа ихьӡ зху ахәыҷқәа есышықәса нас ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп. Сынтәа ԥшьышықәсоуп аиааира ҳгоижьҭеи. Иахьагьы аиааира ҳгеит. Ари ҳара ҳзын даара аныҳәа ҳасабуп, иҳаԥхьаӡоит. Схәыҷқәа даараӡа рхы ибзианы иаадырԥшит. Сара схәыҷқәа мацара акәӡам, егьырҭ ашкол хәыҷқәагьы гәаҳәара бзиа рыман, зегьы ирылшоз ала рхы аадырԥшит. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы анырра анаҭоит Амшын Еиқәатә ҳаирқәыӷәӷәара. Аԥсҭҳәақәа хылоит, аамҭала ақәаршҩы леилоит, анаҩс еилгоит, ашьхара иахьаҵанакуа ақәа леилоит адыд мацәыс ацны. Аҳауа ԥхара 22 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥша еизадоуп, секундк ала ласра 5, 8 метр, 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 9 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леилоит. Лаҭа уахынла 10 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леилоит аамҭала, Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леилоит, анаҩс еилгоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 16, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, Пицунда уахынла 15, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леилоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 16, ҽынла 20 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа. Уаҵәы ашоуразы иааиуа амчыбжь ақәа леиуам. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.